La bondad no grita, no presume, no exige aplausos. Es ese gesto silencioso que llega justo cuando el alma lo necesita. Es el abrazo que no se pidió, el perdón que no se merecía, la sonrisa que desarma al orgulloso. Ser bueno no es ser débil, es tener la fuerza de elegir el bien cuando el mundo ofrece revancha, es mirar al otro como imagen de Dios, incluso cuando sus actos nos hieren. La bondad es resistencia espiritual, es ternura en tiempos de guerra. En un mundo que premia la astucia y la velocidad, la bondad es contracultural. Es detenerse para escuchar, compartir el pan, sembrar esperanza. No se mide en likes ni en logros, sino en las huellas que deja en los corazones. Hoy, que tanto se habla de justicia, de verdad, de poder, ¿quién se atreve a ser bueno? ¿Quién se atreve a sanar con gestos simples, a construir puentes con palabras suaves, a hacer luz sin reflectores?